Alajiba, Alajiba, ai. Alaji. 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 Alaji, ni ba ya. Nula. Mut mut mut. Ah. Na. Nula. Ai, kuma kama tɔɣili yina n ti jihirimi maa ni binyɛra maa ni lorili maa. Ma ya ku O ma ku yɔli gbana mi ka yi wala yoya ni ka yina ti ʒiya maa. Ibara. Wai umma. Na yin Yau za. Na. Wari. Na gbubbu na suɣulo na gbubbu. Bare. Na na. Na. So kam shi wula. Kuma gwamma la suɣulo ka. Na wani shi ne. Na pahi zaa suɣulo. Paɣa ŋun mini doo ŋɔ ŋuna di ti niŋ ka biɛhigu kana ŋɔ maa ka shee suɣulo ka yi zaa zaŋ n doli taba. Bɛ zaŋla ti dabba sapiri kɔbili n nam ba. Di zuɣu bɛ gɔŋmi. Bɛ ku tooi teegi. To nyin dee ti bɔri ni a teeg o, a yɛn kab o mi. To dindali maa mi yɛtɔɣ kara m-bala. Suɣuro pam ka ti mala n-gbubi ba hali ka bɛ ti dɔɣi ya mi. Di di pa suɣuro, naan ku tooi gbubi ba. Ninvuɣ yino ko mi di mali paɣ dunia yaaŋa zuɣu. Naawuni zuɣu sokam naan yi dɔɣi tali. To amaa din niŋ ka di nyɛla sokam dii nya maa, shee ti ku mali n-wɛlisiri maa. A gba ha ka ti zaŋ ti a ni a gba zaŋ wɛlisi ma. To di zuɣu bahimi suɣulo pam o yi ti niŋ binshɛɣu Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli ni baa lan zuɣu ka bɛ ʒini baa. O yi niŋ binshɛɣu din bi niŋ lihimi ti zuɣu ka yɛli ni yaa kasanim zuɣu n-naan niŋ a ŋɔ ka zaŋ fali. To amaa a ti ku tooi fali din ŋɔ ŋuna a bi saɣi duh o. Suɣuro ka ti zaŋ gbubi ba maa. A gba zaŋ o suɣuro o yi niŋ binshɛɣu a yi lihila ti zuɣu ka chɛ o. Amaa yɛn naai ku chɛ ka deeri sambana ni bɛ yɛltɔɣa, a ti yɛn nyami ka a kpaai bahi. Zaɣ biɛɣu mi n-yɛn bala. Bee wula a ʒiya? Aai, maŋli n-nyɛ li. Mubarak. Naam, Ajiya. Am kpɛla yili ŋɔ ti kpahim ma pam ka nya a suɣilo n-nya m mi biɛhigu shɛm hali ka ti naan zaŋ ti bia maa ti a maa. Ti mi bi zaŋ o mi ti a zuŋɔ kɔŋko, ti zaŋ o mi ti a dunia ŋɔ hali ni biɛɣuni chira. Di zuɣu zaŋmi suɣilo o ni be binshɛɣukam. Nyin kul zaŋ suɣilo wumdi a tab yɛtɔɣa nti chɛ ka so yɔhim ma ka a niŋ din bi tuhi. Man daa pun yɛl a, Bimbɛri yɛli ni alikauli kaaya ni. Di zuɣu kaaya shɛli ti ni zaŋ ʒila maa, Mubarak, baŋ li ʒibu ka baŋ li gbubbu, ka Naawuni sa ti yɛn suug a, ka suug a ni zuɣu suŋ. A wum ya boo? Di zuɣu Naawuni ʒili n ya ka pahi ti mini ya zaa zuɣu suŋ. N chaŋ yuun na ŋ-ŋɔ ka n kana ti yoli n yi dani bee n ʒi. Rabia, a nyɛ zuma. Mubarak, o nyɛla musulimi ka nyɛ Dagbaŋ doo, ka ni tooi niŋ paɣaba ata amiliya nti pahi a zuɣu ka yi niŋ paɣaba anahi. Rabia, a ni yili shɛli di di lihiri ma yɛtɔɣ kpeeni amiliya daantaligi ka n yɛr a maa. Di zuɣu chɛ ka a mini tɔɣ o. Hal paɣiba ata ka o yi ti chaŋ ti kpuɣi na nti niŋ yili maa ni, o yili n-nyɛ li, ka o su a ka su binshɛɣukam. Ka a gba suhi a daanfaani. Ka a gba jɛm o n-suhi a daanfaani. A yi bi jɛm o, di ŋuna a daamiliya maa je yoli. Ti mi bi bɔri ni a di wahala yoli. Ti bɔmi ni a sa dɔɣi bia, ka bia maa gari a mini a yidana maa zaaha. N-gari ti tabili, dama ti suhiri Naawuni ni a dɔɣi bia, ka bia maa sa nyɛla tiŋgbani zuɣulana. Mubarak, zomya Naawuni. A mi gba di pirim nyini n-nyɛ yɛlli kam maa ka niŋ a ni yiɣisi. A gba yi niŋ lala Naawuni ku chɛ a. Amaa ti bi mɔŋ a ni a di bo paɣa na ti kuhi o zuɣu, dama doo n-nyɛ a. Ayi ma, ti ku chɛ baɣa bom pahi o ka di fiila maŋa. Wato paɣa bom pahi maa din kpa fiila maŋli. Ti bɔrimi ni a mi ni din tooi niŋ. A yi mi yɛlli ka di ti kanna, di bi libigira. Di zuɣu mili ka biɛri di dabisili yi ti kanna, ka a taɣi nudirigu ka mi ni a daa pun mi li. No, n bɔrimi ni a ŋubiri li 3 times a week, eh, 3 days in a week. A get it? So di ka zuɣu m bi niŋ li. Bee ni n chaŋ chaŋ. Di zaɣa a bi niŋ gariŋ maa niŋ pili ka yi mi salam. N yɛn chaŋla bɛ sani. Ah, to why not in yi ka a doli na ka mini a chaŋ? N chɛ ka n chaŋ ka ma yɛn chaŋ ka yi nyɛ shɛli kam zaa ni yɛn. Ku bɔri ni ti ku chaŋ ka n nya lɔ n mali mi maa suhu. Ni ku paagi niŋ ka ti yiɣisi. After meeting maa ni chaŋ o sani ka n zo man ku naai maa. Ka chaŋ. Maami ti naai amiliya naai ti chaŋ ti puhim ba. Yɛma ti daa chaŋ ti puhim ba. Ti ni yi nimaani kuna ha ni zuŋɔ mini o bi lan di fiila m bi lan tooi labi nimaani. To zuŋɔ dabaayi ka n kuli ʒiya n-tɛhira ka ti yɛli ah yi ka ti yi di bo soli nti ka o miri ti na nti pahi ti zuɣu dundɔŋ ŋɔ ni mali naa niŋ viɛlli. Nti yaɣi. Ŋun beni maa ni o kɔŋko m-be dundɔŋ maa ni. O ma yɛli Musa, O yi miri ti na, ma di saha di yi nyɛ shɛlikam zaa ma ti yɛli. Ka paɣa lan chaŋ ti o sani maa. Ma mi ma din niŋ ka ma ŋun lɛbi Naawuni sani maa, n dii je ni n deei li. Ka taai Naawuni zom ba ni. Ami, ami, ami. Oi, Naawuni zani. Maa mi, e bihi noli ni be yili ni ŋɔ maa, ka ninkurigu bi tabiya maa, biɛhigu bi chani dede. Di niŋ ka yi beni, binshɛɣu yi ti yɛn gbuligi o n-tooi mali li zali ti nya. So, a ku niŋ ready ti ni tooi chaŋ. Ai, a mi kaman ka problem. Don a ku yɛli o maa, ka che man dina tɛha ni yɛn yɛla. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mula. Rama. Mo bɔhi kpe ni ŋun ni ti mi ba kpam. Bonje ka a dee a niŋ ti ka kpɛna ni a ti yɛli ma ka ku tooi puma dasila ka puuri ma na dee a tiri man bi daŋ a niŋbu maa di dini n-nyɛ dee a ku tooi puma dasila maa domi ti nyurila asiba shee n ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa zaa biɛla. Hali goonje bi niŋ shɛm bi ti yɛri di zaɣ biɛɣu. A o mɛlo yili ŋɔ man daba yiŋ ŋɔ pa lee waɣa duɣu ka n yina pa zambali doo nyɛma ka n karima waɣa duɣu ka n kara yili ŋɔ ti man man yiŋ ŋɔ. Ya a bi yɛn ni waɣa duɣu ka n yina yaa a mi ni gbubi ma shɛm maa di bi ŋmani yili ŋɔ ka m be. Ehe, ni mi la lee n ŋɔ maa dini nyɛ paɣa bɛ o. Dini mini paɣaba n pun bɛ hali ka bɛ ti kpaɣi ma na ti dɔɣa tɛɣu m baŋ ha ka a ba a wɛ o yaɣa chɛri n na tuwa na. Chɛm lee bolli ba kurili ŋɔ gbuni n daa bɔrila ʒi Nafisa. Ti bɛ daa nyɛ paɣasara yiɣisi na ti mini ba daa beni. A yi yini maa ka a gari viɣitiri sinii duu maa gbini, a ʒiʒiɛliya be nimaani, bɛ daa yi bo ma ni zabi doo zuɣu, kpɔŋ ka bɛ yɛra. A ʒiya Matude shinii duu maa nyaaŋa, viɣitiri shinii duu maa nyaaŋa, o yɛn baŋ Ankara, ma ŋɔ ka o ŋahibu zaŋ na n-zaŋ o zaŋ ti ka n ʒi o chaŋ Ankara. A ʒi guri paɣa bɛ ya maŋ chɛ ka ti bɛ ʒi shee ŋɔ. A ʒi guri paɣa o ŋahibu talahi n-ku nya ma. N tira la maha. Wai! Kana m mali daŋ bɛ o. Din nyɛ shɛm yaa, pa ko n-yɛn be yuɣu. Hee n dabba maa waya wala paɣa ni ti pahi a zuɣu. Hee a ni be yiŋɔ yiŋɔ n gɔni lɔri gari ka so nya pa so nya pa mhm mhm di nyɛla a mi la la nya to zuɣu n kahiga maa pa so nya a a waya o ni ʒiya ŋɔ n dan yaa ni a yɛn zaŋ ni mini deei ti su din ka a ni niŋ. Dini hali bee sinfani gaaya bɛ mi zaŋ ta. N ka dini. Yi yusi chɛ ti damda ya zaa bindirigu maa ka ka di niŋ a chaɣiri kaba bɛ dili ŋun duri bindira ka di kabiri ŋɔ. Yaɣali n-zali tia maa. Ŋɔ gala maa ti bali ko ya ko no ka ko ka no ka de ba ma sha ka ko no ma. Ga. Ka ka no ka to su ma ba su ma wa che ni ne no. Ba chim ba. Chim lu na. Ka ko shɛli ka mi yɛn niŋ ka pa di karim ka mi chɛri maa. Ko ni yɛn maa ka zaŋ a nuu na bee o n ka ka zaŋ a gbubi chaŋ n di pun chihi chɛma. Mubarak ba alaafee ka ya ni ti yimla kpɛŋ ŋɔ ti ʒini di fiila biɛla maa. N ni paai na ya ŋɔ yaa n be yili ŋɔ n yɛbi maŋli n yɛri ka ʒiri ŋmara n yɛtɔɣa shɛli shɛli bi muɣisi ma hali biɛla gba. M ba ma di zuɣu ka n chɛ a kuna kpɛŋɔ maa. Tɔ amaa yɛl yindi beni ka di tu ni n yɛli li. M ba ka n nya n tuma la taali shɛli bee? A bi tum ma taali. Tɔ amaa a ni yɛn paɣi so a ni mali ŋɔ maa, Mubaarachi. Daŋ yirigibu. A bi daŋ yirigibu ka o yi yi mali hali ni o ti yɛn dɔɣi n-daam daam ʒii buta ha m-baji paɣa bɔbu ni nyaŋ. A ni yɛri paɣa so ŋɔ maa o kala o suhu ku maami. Ma min o ni kpe hali ni zuŋɔ o na ʒi n-yɛli n suhu ni je yɛtɔɣa shɛli. Saha shɛli kam hal gba man yi tum miligu gba ŋun lan timdila sandaan niŋdi ma. N ba a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa bee ŋɔ so yɛtɔɣa ka a ti mali yɛli ma ŋɔ. Din chaŋ Nkrumah ni deei independence ka bɛ zaŋ shikuru na ti niŋ ka bɛ kpuɣi. Ti ni kuli chaŋ shikuru maa ni, bɛ ni wuhi ti binshɛɣu piligu daa nyɛ ni suma bolisi a yɔŋ niŋ ka bɛ wuhi ti. A nya a yi kpe tiŋ ni ka yili shɛŋa ti nyɛ yili bibihi maa, paɣ gansi nim yinsi daa bala. Paɣ gaŋ ŋun zaaha dolura n-nyɛ li. Hal ti Duuma la Naawuni ni yɛn yɛli ti paɣiba yɛtɔɣa, o bi chaŋ ti pili n-daŋ, o pilila a yi zaŋ ni. N ni kul lihi a paɣa maa ni ninkurilim, a bi bo paɣa, o dɔɣi n-lab nti dɔɣi a ku lan tooi bo paɣa. M ba, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, m bi zaɣisiri la a noli. Di saha maa ka o yɛn pil a, a yɛn ni o tiri a jili shɛli, to di saha ka o yɛn pil li ka bi lahi tir a jili maa. M ba, a yɛli ma n wumya. Ka o deeg a buni zaaha n-kahi kul o yiŋa. M ba, yaa n yɛli ma yaa, m bi zaɣisiri la a noli. To amaa n toya ni ku bo paɣa pahi o zuɣu, amaa n pahi n suhuri ka o dɔɣi yim ka naan bo m-pahi. Pɔi! O ku pili dɔɣibu, to lala ni yɛli yɛtɔɣ shɛli di gba yɛn pilimi. Ku m-bo m paɣa pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. N ni yɛli ŋɔ maa, a wum n shiri, a bi wum yɛli man n kpee kuumi ka n vali zali ka yɛra maa, a din viɛli ka n nya ka yɛra maa. M ba, to di pa tahi ni ni zaŋ li pahi n tɛha zuɣu, di yi nyɛ shɛlikam zaa n ni lan chɛ ka a baŋ. Ŋɔ tɛha nyɛ dini? M ba, n na bi mali shili ni m bo paɣa. A yɛtɔɣa yɛla yɛtɔɣa lan chani ti bɔhiri a ma. Ai! N kpahimbu puuni ni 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 di pun pila kpɛbu, o pun pili o lala tabiibi nim maa. Ba di yɛli o bi niŋ ma binshɛɣu. O ka o niŋ a. O ŋumiya, ba ŋumiya. N dɔri naa ma. N ŋumiya. Bo paɣa o. Ni bo, ni bo. Bo paɣa o. Paɣa, m ba m bi yɛn niŋ ku bo paɣa ni bo. Ŋɔ maa ka di bibihi awa jee ka bɛ yɛn niŋ maa, awa a ni nya maa ŋmani awa jee. Ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, m pala ŋun yɛn di lala bindirigu ŋɔ maa zuɣu n ku di li biɛɣuni. A yi ti niŋ m biɛhi yɛn di a bindirigu ku mali gɔra. Ɛɛn, a bini maa di pa ŋun noli pam. Di pa ŋ-ŋɔ noli pam, ka ka a niŋ yaa ka naan lan bɔri niŋ ŋ-ŋɔbisiri ka ninvuɣ maŋli nya kaman nyɛ ninvuɣ noli maa. Bɛ ŋmaai bindirigu ŋɔ na din saɣi. Ka laa ka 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 dira, n yɛn ni laa laa ka n dira. Eh? Oi, Zaria, mama ma ŋɔ o, mama ma, n ku diri maa ka kɔrimi. N chaŋ o gbaai kula a ku lahi baŋ ma. Bɔhim ka bɛ yɛla, n kuri ma shɛm maa, man mini naɣikɔra, naɣikɔra, eh, ti daa kpami ka n kɔhi nyaŋ ba. Di zuɣu, di zuɣu di pa n dirimi ka bɛ tooi kɔra. Ka kuligu maa ka yi ku lahi zaŋ li sɔŋ, nuu ku paai n ku tumla n tuma bɛ ni ku bɔri ni doo tum tuma shɛm. Di zuɣu di pala doo je kɔbu ka bɔri dibu yɛtɔɣa n-nyɛ li. Zaŋ chɛ ma. Lihima viɛnyɛla. Dagbaŋ bilichi nyaŋa pam ŋɔri o nyaŋa. Daa banja ko ka bɔri dibu. Bilichi ŋɔ, ti mi nyɛla bindira. Eh? Ni domi ni mini a ni niŋ amiliya di niŋ daba ayi ka nima maa mi na bi kanna. Ni yi bo so kpahi a zuɣu ba shɛli a ni maa zuɣu suŋ ni tabila. To din ka o yɛli ma ka n kɔŋ gom di zuɣu ka yi chaɣ m piili mali ashaara ni a gba ni yɛn zaŋ pahibu shɛli pahi. To amaa n ni yɛr a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, miri ka a ti niŋ tɛha ni kaman n yi bo so pahi a zuɣu ni mali yurilim shɛli tir a maa, di yɛn barigimi ka chɛ ma. Aai! Shɛli n-kani ni tooi taɣi yurilim shɛli ni zaŋ tir a maa. Alikauli n-nyɛ li ka n gbaagi ni Naawuni. Ka ti ni tɛha ni kani so ni kani ni ti fali ni ŋɔ maa ka chani. Shɛli n-kani ni tooi kpe ŋɔ maa sunsuuni. O ni lan ba ni yɛli ni maa zuɣu ka chɛ amaŋmaŋ mi ni kanna ni m bo paɣa pahi a zuɣu. Di taali bu ka n-tum. Bee yɛtɔɣa boli beni. M bi nya ni ku tum m ba taali shɛli. Ka di ti saɣi ni o yɛli ma ni a bo m paɣa pahi n zuɣu, ti ni niŋ a miri n na bi dɔɣi. Ŋa din kam pun nyɛla maa, yaara kpuɣili ka di nyɛ taali. M bi mi o ni nyɛ shɛli ka yɛn niŋ bo paɣa pahi a zuɣu maa. Ŋa din chɛ ka m pun yɛl a, yi yɛli yi gar a yaa, a bi gariti li la suɣili. O ni yɛli li shɛm maa, di garila m mini a yaa maa, ti ka niŋdi li. Zuŋɔ zuŋɔ ka yi zaɣis o noli maa ka o yɛli o yɛli ma la yɛtɔɣa ka n zaɣis o yihi ni bɛ bihi yaɣi kpɛra. N yɛli n kpahim suɣili. N-je ka yɛtɔɣa ŋɔ maa shɛm. N ka taali. Naawuni chɛ ka n yɛn bo paɣa so na maa ka o nyɛla m mabia, ka o bi kanna ni o ti yihi ma. Naawuni chɛ ka a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka di shiri niŋ yɛlimaŋli, ka a shiri niŋ aadalichi ni m mini ŋun kanna maa sunsuuni, ka a zaŋ aadalichi ti. N ka taali shɛli. Zuŋɔ a shiri chɛ ka m baŋ ni ka mi paɣibu puuni paɣa n-nyɛ a, domin paɣa yinoyino n-ni tooi deegi yɛtɔɣ shɛli ni yɛli ŋɔ n-ku deeri o kpɛm ŋɔ. Di zuɣu chɛm gba ka dabba pam yɛn bo paɣa pahi o paɣa zuɣu ka o be yili shee o niŋ binshɛɣu kam zaŋ maani ka a kana domin o ka suɣilo shɛli din yɛn deegi lala yɛtɔɣa maa. Dinzuɣu a ni taɣi a ni deeri shɛm maa, m paɣiri ŋun kpiɔŋlan Naawuni maa. Ka gbaari a alikauli ni dahin shɛli kani, ka yurilim shɛli ni mali tiri a ŋɔ ka di yɛn taɣi. Marhaba. Ai ai daddy m bi mi fiila Ai yɛtɔɣa shɛli kam ʒiya. Sidikatu man daa pun bi sɔɣa n daa yaa yi n pun malila paɣa to amaa n lee yɛn bɔhimi ka o ti pahi so zuɣu bee ka laa to a mi nyɛ Radia ni ʒiya ŋɔ paɣa m bala suhumahili lan n-nyɛ o bee ka laa ŋun baɣa kani ka gba laa dinzuɣu ti chaŋla dee amiliya yili n-lee kuni ka yɛli dama di tu ni ti dolila kpe ŋɔ ka o ti baŋ to bɛ kandina ka ti kuli kana ŋɔ maa. Dinzuɣu ti bi lahi yɛn di saha gba ti kuli yɛn labila yiŋa din nyɛ shɛli kam zaa mi lahi na nyɛ taba bɛ maa. M ma dirila kpaligi shinkaafa yi ku chaɣiri di kam maa. N boli yo shɛli maybe yi labila yiŋ ŋɔ ka lee di bɛ la. Ti kuli yɛn labila yiŋ polo ti deei. Labila yiŋ polo. Impressira. N gba ʒini ka gbaagi o sheeni. Ai, yaa bi paai ma yili ŋɔ ni. Sidika. Kina kini taba wala kini. Sidika ti nyɛ ti zuɣu suŋ tarigi maa dama amiliya maa ni lɔha ti naagi so ni o kpee ni kom suhupiɛlli n-kuli nyɛli saha shɛli kam zaa. To dinzuɣu ti ni nya suhupiɛlli shɛli maa n-ku lahi bɔri ni ti zaŋ lala suhupiɛlli maa kana dundɔŋ ŋɔ puuni. Dinzuɣu a ni ti lahi ti paai ninvuɣ so dundɔŋ ŋɔ maa ni yɛlila Radia, A biɛla m-bala paai nintaa. O yɛla ni a niŋmi ŋ-ŋɔ ka a niŋ. O yɛla chɛli ŋ-ŋɔ ka a chɛ. O puhi a tuma ka a tum li. Din yɛn chɛ ka suhudoo be dundɔŋ ŋɔ puuni ka ti ʒini ni naani. Amaa ka a chɛ ka naŋgbankpeeni be a min o sunsuuni, ka chɛ samban ni yɛtɔɣa, dama a ni pa kpɛna luɣ shɛli ŋɔ maa, doo yili ka a be maa. A ni daa na ʒi a gama zuɣu maa ŋuna, a biɛhigu bela di ko ka chɛ a ni pa be doo yili ŋɔ maa. A ni mali zo shɛb samban ni maa, yɛtɔɣ shɛŋa beni ka bɛ yɛn yɛl a ni ka a zaŋ li tum tuma haŋkali ni a nya bɛ yi yɛl a ka a wum. Ka gba ʒini tɛhiri zuɣu pɔi ka naan zaŋ li tum tuma. Dama di zooya pam ka a ni be sambani ni, so ni tooi be sambani ni ka bi bɔri a ni kpɛna yili ŋɔ maa. O ni tooi yɔhim ma n-yɛl a ni a niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ, oo a kpee maa, niŋmi ŋɔ ka niŋ ŋɔ, di pala o nini ni kpe a ka la ka chɛ din ti chɛ ka m bo paɣa pahi Radia zuɣu maa. M ba n-yɛli ni shee ka m bo paɣa ka chɛ n dina ka nia ni m bo paɣa pahi o zuɣu. Dinzuɣu a ni kpɛna dundoŋ maa, kpaŋ maa maŋa o dima ni nyɛ shɛli ka di ban tooi Radia, a mi tuzo m-bala. O ni kpɛna ti pahi a zuɣu maa ka a zaŋ suɣili o mi ka a mi ni a pun mali suɣili to amaa o na ku pahimi suɣili ka zaŋ suɣili gbubi o yi niŋdi mutu kamata a mali soli ni a saɣi so. Di nyɛla a yɛn chaŋla luɣ shɛli polo amiliya yɛli ka suma yɛli a ni tooi voogi tabili a maŋa ka yi doli tab chaŋ. Din yɛn chɛ ka nyaɣisim be yi sunsuuni ka so ku tooi kpe yi sunsuuni. N tiɛha yi niŋdi lala maa di gba zaa nyɛla din yɛn timla suhupiɛlli ka ti ma suhigu ŋɔ puuni. Yi ni doli taba ka maani tab shɛhira o a yɛlimuɣisira yɛla ŋɔ bɔri dini ka yi maani tab shɛhira din yɛn chɛ ka biɛhigu maa mali dundoŋ ŋɔ zaa dundoŋ ŋɔ puuni ka ti zaa mali suhupiɛlli. Dinzuɣu di pahiya suɣilo ka zaŋ suɣilo n-gbubi taba. Amii yi gbaagi ni yɛli shɛli maa ni ku mali saɣiŋgu shɛli ti ni maa. Amii amii. Amii. Shirika a yi yiri maa bɛ tuli ŋmɛri kum bɔra la bia zaa bɛ yɛ bɛ o bɛ o duma a mini a zaŋ ma maŋa ma bɛ ninvuɣu maŋa nyɛ a zaŋ ma din chɛ ka n yɛli lala maa bɛ shɛli nyɛla a nyɛla wumsibu din beni a ku lihi nira ka la di kɔŋko n-wuhiri yil shɛli a ni yina maa bɛ ni daa gbubi shɛm. Dinzuɣu a kpɛna yili ŋɔ kpɛri shɛli ŋɔ maa, mani n-kpɛhiri la. M ma ŋɔ n-daa wuhi o ni daa pali ŋun be o bom paɣa ni ti pahi. Dinzuɣu a ni kana ŋɔ maa, A ni yɛn be shɛm zaaha ka biɛhigu maa chaŋ viɛnyɛla taali ti ni n-gɔhi a. M ma ʒili. N ni daa be Kunkpani Dam ka booni ba Kunkpani Dam maligu naa maa yaa, n daa maani mi. N daa maani mi. Bɛ daa ti zaŋ bia ti pua ka ka bɛ mi ŋun su li n-chaŋ ka ka bɛ yihi li. Di zuɣu n daa maani mi. N daa chaŋ ka bɛ yihi a. Kɔhili ŋɔ puuni n ni pii shɛba maa bɛ galisiya pam. A nya di zinzaa biɛla yaa. A kpeema a nyintaa yi bi neeli zaŋ sɔŋ a bɛ ni booni nyintaa nyintaa maa di gbunni nyɛla yaa nyini n-tahili dinzuɣu a nyini n-tahili ba zaa bɛ yi ti ku niŋ a fiɛŋ nyin niŋ o galli n ni yɛra shɛm ŋɔ maa Ka a bi niŋ li, ka yi ŋɔ di lɔŋ bi niŋ a ʒini yɛn kpa ba paɣaba o nuu bi ne o bindirigu kam yɛn ʒiɛrimi o napɔna bi ne biɛɣu kam o mini o yidan zabiri o chɛndi yɛla jilima zuɣu o naŋgban bi ne biɛɣu kam o yɛrila patipati. To hali o nuu bi ne a ti niŋ o bɔbu pam dinzuɣu shɛhi gba bala nyɛli zaba ka chɛ a ni yɛn dafali maa yaa man bɔbu puuni bɛ yɛliya ni o yɛn dɔɣila di vice president mini lera maa a dɔɣi ka di chɛ ka di kpalim mini a situra yaa. To ma eh ma ŋɔ ni kana ma ŋun o lɛbila n biɛli maa. A a a biɛli ka a biɛli koko n ka a voora. A mi ku paana ŋɔ maa bɛ niŋ kpali. To yɛn naa mali bia ka o sa n kpa nudua. Wai o tuli pam na bipuɣiŋga bala ka a nya o maa o bi diɛmda yaari m-bala ka paai gba gurigiri a maŋa a yɛn gɔni niŋdi hey doo yini ŋuni yaa shee suɣili a ku beni lala bi so ni yɛla ni yɛla ŋɔ maa a ku dɔɣi man bɔra mi n ka yɛla maa o ka a lee chaɣiri kpalim polo mini a sunsuuni. Hali o mali o turi shɛli gba n na jɛmdi n wahi ni bia ti ku chaŋ ti ti zaŋ o wahi. Di niŋdi ŋɔ maa a wumli o m pa di zuɣu ka n niŋ maa di niŋdi la pa laa ninkurigu ni nyɛ maa n ku nyɛla ninkurigu maa ka gbaari ŋun zuɣu bala bala jama to. Paɣa dɛdɛ paɣaba puuni mataka gafara n bari m ba wai jaɣanteega jaɣanteega a nyɛ ya binshaɣu shɛli biɛni a kuli zaya shɛm ŋɔ konko wuhiya ni di a ni tiri jilima ka mi biɛhigu shɛba yi yina ka a ni ti kuna shɛm maa bɛ bi mi ban yɛn puhi ba bee bɛ bi mi bɛ yɛn niŋ shɛm gba. A baŋ a yo bɛ a ni saɣi ŋmaagi n bindirigu niŋ kuriga bɛ nyɛ a viɛ shɛm ka nin doo biɛni bɛ gala ka nyɛ saya ka biɛli yɛri yɛla ka a dee a wahi saɣisi ka mɔhi saɣisi ka bari saɣisi ka tom mi nɛma yɛm viɛnyɛla a pun nya ŋɔ maa yaa di bi saɣi ka di ka mo ku yɛ ka ka yɛla n bɛ ka la n bɔ fa ka a to nyɛ ko ko bɛ shɛm nyɛ o. Ni jama zuɣu maa ti ku saɣi ni kpama ba kpe. To ai ba kula ne ni da wagashi. Sidika. Bɛ bo shiga daga ka mal shɛm maa. A bi ne. Aha, bi vɔri ma mi. Sidika mi din kpee. Eh, ha nyɛla bin vɔri ma. Ka bin bi vɔra maa. Ai, di ŋmɛri ma o. Di ŋmɛri ma o. Nyam shiga tali. Nyam daan tuuri wa. Bi bɔ o. Di ŋmɛri ma o. N bi bɔra n yɛra yɛltɔɣa. Ma bɛ n faa. Ka bɔ zuɣu. Ma bɛ n faa. Ka wula ka n daŋ An ŋmɛri an daŋ nya Wula ka n daŋ ŋmɛma lala. Ya nya an ya Ba zuɣu ka n ŋmɛma lala. Nyam shiga A tali. nyam daan tuuri wa. Nyama doo maa shɛra ka mari shɛra. Eh, ka ni ka paaga ni ka Paa maa chɛma. ni ka Ka chɛma. paaga ni ka chɛma. Doo maa ʒi ti zaa hana wula ka a muɣisi ba dundɔŋ maa. N ku tooi yina n chaŋ n chandi. Ni ku chana ni n dɔla a mi n lami n niŋdi a ŋɔ a ba n biɛli a ba n biɛli. Nyisa bɔri baɣalibu zuɣu bee. Ka biɛli Nyisa nyama. bɔri baɣalibu N daŋ zuɣu nya. bee. A Nyam wula. shiga tali. Ninkura Nyisa zaa bɔri nyaangi zuɣu. waa za nyaanga. Ninkura zaa Waa nyaangi za nyaanga. Nyam shiga Waa tali. za nyaanga. A pɔra Sidika. Ehe, waa za A niŋdi nyaanga. binshɛɣu maa. A pɔra. Ti zaa doo yini bɔ o so bɛ N ba ŋun ka n tubi n mina zabiri mi n ba n mina zabiri mi n mini o n ku yila ŋɔ polo kanna ka o ku zaŋ After election, me no no campaign. No campaign. 2020 ka a so kan goro para ka za anan de rally ba to ko ko la wani ye kana na to na wai zabia a a a bi to wonye zo shegin ya kamna se zabia ngumo buku cha to se ko eh A ba n ba mari n paa zuɣu ma ŋun ku tooi va ma. wai Wai, n fin yi galisiya pam. eh zabia pa pa ni tal to sa ya Ni mila, ni mila n dariga. Ni Awo. mila n dariga. oi A ku tooi faa. no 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 ka mi no N ba chuɣu mili ma ka darigi ma zuŋɔ. eh a a eh a a gba chonya a a nje nu nu nya gba chonya gar mulo ka daro eh gar mulo chongoni A nyɛ a nyɛ n biɛli zuɣu zuŋɔ a nya. A nyɛ n bɛ zuɣu, a naan nyɛ zuɣu. Man ba ya ni a kpɛmi n na. Wai, a shiri nyɛ wumsibu. M mi na ni yɛli maa, a shiri yɛn di niŋla lala n tooni. Amaa n nyɛ ŋɔ maa, di wuma pam. Ɛhɛ, a a ni gbubi shɛli maa, di bɛ n sɔŋ a. Ɛhɛ, laa ka ka yi bɛ ka ti kurigi ka maani bara maa. Chama chama. Mubarak a sa bɔhima bɔhigu sɔhima lala bɔhi shɛli a ni sa bɔhima maa di ʒi ka n laɣisi ka ti ʒini ŋɔ maa. Ma ŋuni a ma ni mi nyɛ bia bɛ bi zu nyaaŋa ka n chaŋ ti nyihili. Ehe. Ma ŋɔ ka nya n zuli n-nyɛ m mini a sunsuni yɛtɔɣa nɛya ka m bɔhi bɔhigu. Ma ŋɔ a pun niŋ a nini ka nyɛ niri, to di sa chɛ ka m bi labisiri sɔhi maa ka laɣi ya zuŋɔ ni m labisiri maa. Ma m mini a sunsuni m-bala, a yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛm a ni tuna a yɛlli m-bala. Di ka yɛn yɛli. A nyɛ ninsala ŋun yaa di tuna a mali adalci. Ma maa sa bɔhima yaa ni di boli je ka ne n je zaa lɛ yɛlli. Bɛ ka a sa bɔhima shɛm ba. Zaa biɛla yaa ŋun niŋ a la tim. O mi niŋ a tim o bɔri o niŋ ma tim gba. Dom man shiri ku ŋmanila dee. Paɣa so ŋun bi lahi nyɛri tibbu tiba. Ma baɣa yi beni ka bi lahi nyɛri tibbu, o niŋla niriba shɛbu. O dolila nyɛ mani. A yi nya a paɣaba ŋɔ maa yaa nti pahi nya man bihi n-nyɛ yi zaa. To amaa zaa bia pala paɣa. Ɛɛn. Shiri ka ti nya paɣa. N yɛn kala zaa bia tuun bia yino a ku duu kom ka to. Ninvuɣ biɛɣu bi yaɣ o zuɣu. Tinim mini paɣaba m-pun be halli ni zuŋɔ. Ŋumbɔŋɔ ŋɔ na biɛri o bi zaɣisi ka a ti tooi di yino ŋɔ fa. A ni ko ka bi yɛli ma shɛli ka n yɛri maa, a ma maa ni ka n yɛri maa, m bi zori la a nyaaŋa n-nyɔ a nini mini. Ka o tom mali ya shɛli a o diri o o maŋ niŋdi ma. Yi ku ʒi kpe ŋɔ ka o kpaŋmaŋ ni ʒi dundoli ŋɔ ka o yɛn yi o di mali shili o labi nti mali shili maa pahi. O di sola bee a gba kana ka o yɛn chaŋmi ti bo di GTP so bee ka o so o ya n sɔri niŋdi ma dundɔŋ ŋɔ ni ka a mi nyɛ ti a nyama. O tom soli yina yaa m bi mi a GTP. Ya gba kana ka a bi mi. O soli yina n-ŋɔ o chani yi dundɔŋ ha, o damla o gbura kpɛma. M ba, a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, bɛ zilisi a, di bi tu ni a yɛri la. A mi damli maa gba yaa ka n ku mi ni di kpɛmmi di bi bala. Dom di yi di bala ka shiri ka ti gbuna ŋɔ ni bali shɛm ŋɔ, din ŋɔ a ti naan ku tooi lahi be ŋɔ. Di niŋ ka a yɛn yɛli yɛtɔɣili maa, di ku tu ni a bolila n kuɣu ka m mini a ti ʒi. Baɣisi ti nyaaŋa, a ni boli ti na ti ʒini maa, ku tiri di yino ti yino maa, di bi niŋ. N ŋɔya m ba n ŋɔya m ba, a mi ni Sidika o kpɛm na ti paai la a bia dundɔŋ maa, o biɛlim la. Ka ka di Zambia o mini o ba piri nyama. M ba pa. So o ni kuli o baŋ ni o ba piri nyama shɛm, lala ka shiri ka ti yɛn baŋ ni o biɛlim. M ba pa so ma n ŋɔya. A nya ŋun bɔŋɔ yaa? Ŋun mi ni diri shɛm n-nyɛ o, ka mi ni nyuri shɛm, hal nɛma yi paai, shiri ka ti paai. Chɛɣu m-baŋ za ka a baŋ ŋun o yɛn ŋmaagi bindirigu o ŋmaagi mi niŋ shɛli ka o gba dini. M mi yɛla yi bɛn ʒi yɛli, Man bi je nir o naɣila o tuma ni. Shiri ka ti nya paɣa ŋun mi duɣibu ka mi dundɔŋ kolibu ka goli gaara la. Ai eh Mubaraki, Zimisi ni small boys are wrong. Small boys a yɔbu maa yaa nɛma fom fom ma ni chaŋ fom fom ni o gbaai binshɛɣu di ko ka n gbaai. M ba na n-di so. N ŋɔ yaa paɣa yi mihiri o nini o bi nyaɣisa. A ni nyɛ shɛm maa a lan yɛli kpaŋ A paɣa ŋɔ maa o bi nyaɣisa. Paɣa yi mihiri o nini o bi nyaɣisi gɔro zuɣu. M ba di saɣiya a ni yɛli tɔɣa shɛŋa. A paɣa ŋɔ maa o bi nyaɣisa. A ni yɛli tɔɣa shɛŋa ŋɔ bi ti ti zilisa ma ni tuna a yɛrila. Bɛ be dundɔŋ maa yaa bi bɛri ka bi nyaɣisa di tuna a boli ba bi ʒini n-saɣisi ba. Ka ni ŋun ʒi ka di ʒi maa. A pili dɔɣi tiri so ka pili kaɣili tiri so. Maa ʒini ŋɔ maa a filindila yino tiri yino maa. Di saha ŋumbala maa ni yɛn kpɛla ŋumbala. A ti daa fa mi yɛla ni kaman a ku mali paɣa bɔbili a dundɔŋ di tuna a mali adalchi bɛ sunsuuni. Amaa a niŋdi shɛm ŋɔ maa a bolila dimli niŋdi bɛ sunsuuni maa. To to adalchi maa ka. Nyini a ni kpe baɣa sani. O dama ŋun ka man miri ba daa ŋun toori m-be o ni ko so. O ni zilisa nyini o shia. Ai, O ni zilisa man ka a zilisi nyini o. Isma! Din beni nyɛla yaa. Maa naan zo di saha a ni yɛli tɔɣa shɛŋa di tuna a yɛrigu. A mi shiri nya ka paɣa ka yi ka yɛrigu. Ba ni da ya be masa ko ni asto. Chama! Eh? Wai! Wai! Maka no ma zambia. Ai, mba. To no na ni na ni nya. Mba, ni na ni mo bi nya ba di ko na gafa. No na ni na ni nya. Mba gafa ni gafa. Ka dun do wo nyufa. Mba di yɛrila ka ka prince ba wo di saya cham champi. Ka bi chaŋ ka nyɛ lɔya har nana ka o ti deei ba ka o chaŋ Ankara. Ka bi paagi o Ankara maa ni ni o kpɛri ya ka bi gbaai ba timsi ni tiŋa. Ai chimi kpee. Yɛli ni o ni daɣi yino n-sa ko shɛli ni ya niŋ.